¡Hey! ¡Bajen el volumen! ¡Tenemos vecinos! ¡Hay que ir a decir hola! Ruidosos vecinos. Adiós a la plusvalía. ¡Ay, perfecto! Estamos en la zona de teatros. ¿Qué onda con estos? ¡Cállense! Yeah! With those shark claws of yours and my special power. ¡Cuidado! Hey, I'm up! Hey, rise and shine, everybody! Huh? Zach? Marshall? Birdie? Uncle Fungus? Where is everybody? Come on, guys! We're gonna miss the my... Debe ser el cisne más bello que he visto. Wow! I like that teammate. Así que veo que todos están invitados. Pero... Yeah, I just zipped the lip when I shake. En su 16º cumpleaños, ella se pinchará con una aguja y se irá. Me parezco a los pájaros en el cielo. Debo volver a casa y mostrarme de inmediato.
Aclárame algo, por favor. Si no ibas a comerme, ¿qué clase de loco cerdo salvaje eres? Soy insectívoro. ¡Oh, oh, oh! ¡Come insectos! Vaya, yo también. Nunca supe cómo llamarlo. Estoy a favor de los rastreros. ¿Qué me dices tú, muchachote? Yo los prefiero con alas. ¿Bomba? Esto puede ser el inicio de una bella conocidostad. So clear up one thing for me. You weren't gonna eat me. What kind of a wacky whelp? Pig are you? I'm an insectivore. A bug eater. Well, me too. I just never had a name for it. I'm kind of partial into the crawling critter myself. How about you, big boy? I prefer the ones with wings. Peter, this could be the start of a beautiful acquaintanceship. All right, to the south. Oh. They're gonna kill us! ¡Ella me va a comer! That's kind of correct. Hay que levantar la polilla. Así se hacen las leyendas. Una batalla épica. El lugar donde los héroes nacen. Pumba, esto podría ser nuestro mejor momento. We have to stare at that bug like that? Oh, okay. I better get inside for some sleep. I'm pretty bathe. Ay, estos bohemios.